հայ երգը եւ երաժշտութիւնը սիրողներ, ինչպէս նաեւ յայտնի անձնաւորութիւններուն մասին լաւ իմանալու համար, հետեւեցէք Հայ Աստղեր հաղորդաշարին։ Իւրաքանչիւր երկուշաբթի կէսօրուայ ժամը 12:30-էն սկսեալ Լոս Անճելըսի ժամով, հետեւեցէք Հայ Աստղեր հաղորդաշարին, ուղիղ եթերով Radio Stars-էն եւ Radio Stars-ի դիմատետրէն։ Հաղորդաշարի հիւրերու դասաւորումը կը կատարէ Նելլի Աւետիքեանը։ Իսկ հաղորդաշարը կը պատրաստէ եւ կը ներկայացնէ Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը։ Հայ Աստղեր հաղորդաշարը Radio Stars-էն։ Խանդավառ մթնոլորտը եւ անեկդոտներ սիրողներուն կը տեղեկացնենք, թէ երկուշաբթի նոյեմբեր 24-ին Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հիւրը պիտի ըլլայ անեկդոտներու լաւագոյն կատարող Աւետիս Փափազեանը, դարձեալ իր ցանկութեամբ։ Հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը, ընդառաջելով Աւետիս Փափազեանին փափաքը, անգամ մը եւս պիտի հիւրընկալէ Աւետիսին Radio Stars-ի ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, զուարճացնելու համար նոր անեկդոտներով։ Հետեւեցէք հաղորդաշարին ուղիղ եթերով Radio Stars-էն եւ Radio Stars-ի դիմատետրէն, կէսօրէ ետք ժամը 12:30-ին Լոս Անճելըսի ժամով, երեկոյեան ժամը 12:30-ին Հայաստանի ժամով եւ երեկոյեան ժամը 9:30-ին Եւրոպայի ժամով։ Սիրելիներ, սպասեցէք անեկդոտներու լաւագոյն կատարող Աւետիս Փափազեանին եւ մոռցէք ձեր հոգերը, լսելով լաւագոյն անեկդոտները։ Կը սպասենք ձեր հաճելի մասնակցութեան երկուշաբթի նոյեմբեր 24-ին Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն եւ Radio Stars-էն։ Կ'ուզեմ ողջունել մեր շատ յարգելի Radio Stars-ի լաւագոյն անեկդոտ կատարող Աւետիս Փափազեանին։ Բարի եկած էք, բարի, ինչպէ՞ս էք այսօր։ Բարի տեսանք, լաւ ենք։ Շնորհաւորենք տարեդարձը քոյր Յասմիկ Գրիգորեանին։ Այո։ Կը մաղթենք երջանիկ օրեր ունենայ իր զաւակներովը, թոռնիկներովը, ամէն ինչով։ Ուրախ, հանգիստ զուարճանայ։ Շատ շնորհակալ ենք իրենմէ, որ Radio Stars-ին միշտ կը մասնակցի։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ իրեն։ Շնորհակալութիւն։ Սրտանց մաքուր բանաստեղծուհի է։ Եւ իսկապէս իր ստեղծագործութիւնները հրաշալի են։ Ամէն երկուշաբթի կը վայելենք այն ինչ որ ինք կը պատրաստէ, շատ արագ մեզ կ'ուղարկէ։ Արդէն Հրակ Թաշճեանը կը գեղեցկացնէ վիդեոն եւ իր սիրուն դէմքը տեսնելով եւ իր սիրուն ձայնը լսելով մենք կը վայելենք իր ստեղծագործութիւնները։ Այս պահին ես պիտի զանգեմ Յասմիկ Գրիգորեանին, որպէսզի մեր սրտագին խօսքը աւելի լսենք եւ մի քիչ խօսինք իր պատրաստած բանաստեղծութիւններուն մասին։ Քեզ բարի տարեդարձ, իմ սիրելի քոյրիկ։ Յասմիկ Գրիգորեան։ Արժանի է։ Մեր բանաստեղծուհին։ Բարի երեկոյ։ Բարի երեկոյ։ Ահա։ Եւ շատ ցած ձայնով, որովհետեւ արդէն սպառ է։ Ձայնը լսելով։ Ես ալ նոյնպէս։ Շատ շնորհակալութիւն եմ։ Խնդրեմ, դու արժանի ես, որովհետեւ ես ասեցի մի րոպէ առաջ, թէ դու էնքան լաւ մարդ ես, ամենէ լաւն ես արժանի։ Յասմիկ Գրիգորեան, էնքան շնորհակալ եմ, թէ միշտ կը ճոխացնես իմ հաղորդաշարը քո ստեղծագործութիւններով։ Նախ սկսինք մենք ծննդեան տարեդարձով։ Այսօր դարձեր ես 27 տարեկան, այդպե՞ս է, քոյրիկ ջան։ Մենք միշտ երիտասարդ, միշտ սիրուն ենք։ Նախ, ինչպէս ըսաւ Աւետիս Սարգիս Փափազեանը ինքն ալ մաղթեց նոյն ժամանակ երջանիկ, առողջ, երկար տարիներ ձեր զաւակներով եւ ձեր թոռնիկներով։ Բայց իւրաքանչիւր անձ կ'ունենայ փափաք մը, ցանկութիւն մը։ Այս օրուայ ձեր ծննդեան տարեդարձին ձեր ցանկութիւնն ի՞նչ է արդեօք։ Նախ ասել, շատ շնորհակալութիւն, բարով եկար, պարոն Աւետիք Փափազեան։ Շատ ուրախ եմ ձեր ձայնը լսելով, տեսիլքան։ Ընդհանրապես ես իմ ծննդեան օրերս չեմ սիրում, շատ եմ տխրում, նոյնիսկ այդ մաղթանքները գեղեցիկ դուք ասեցիք, այդ պահին ես նորից հուզվեցի։ Այսօր շատ ուրախ օր եմ ունեցել, հարազատներով շրջապատված, թոռնիկներով, քոյրերով, եղբայրներով։ Այո։ Հա, փոքրիկ թոռնիկս իմ մօտ է մնացել։ Հա։ Էնքան ուրախ ես, հայտնի է։ Նպատակներս է, որ ես իմ հարազատներիս տեսնեմ առողջ, ուրախ, ոչ մեկին ոչ մի բան չպատահի, ես մենակ Աստծուց էդ եմ խնդրում, որ չտեսնեմ իրենց վատ վիճակով։ Թող բոլորը ապրեն խաղաղ երկնքի տակ, անհոգ, ուրախ կյանք կը մաղթեմ ցանկացած հայի աշխարհի որ մասում էլ որ կայ։ Իսկապէս։ Շատ գեղեցիկ խօսքեր են եւ ես յօժար եմ այն ինչ որ դուք ասեցիք, ուրախ ըլլանք բոլորս միասին, առողջ լինենք, երբ առողջ ենք, ուրեմն մենք այդ հարուստ անձն ենք, որովհետեւ առողջութիւնը գանձ է, հարստութիւն է որեւէ մէկ անձի համար։ Ես Աստուծմէ խնդրում եմ ձեզի միշտ առողջ պահէ, ձեր թոռնիկների լաւ օրերը տեսնէք, որպէսզի ամուսնացնէք նամանաւանդ Մոնթէ, որ Մոնթէն, այդ սիրունիկ Մոնթէն, ես անկարելի թէ այդ նկարները տեսնելով բաւարարուիմ։ Շատ մերսի, Աստուած պահի բոլորին։ Շատ մերսի։ Օգտուելով առիթից, այո, թոյլ տուէք, սիրելի Ստեսի, շնորհակալութիւն յայտնեմ իմ սիրելի ունկնդիրներին, ովքեր ինձ սիրում, հարգում են, իրենց գեղեցիկ մաղթանքներով ինձ ուրախացրեցին այսօր։ Ուզում եմ բոլորին մէկ առ մէկ շնորհակալութիւն յայտնեմ, ուղիղ եթերով շնորհակալութիւն եմ յայտնում Լիզա Յուղաբերեանին, զանգով ուղիղ եթերով շնորհաւորեց իմ ծննդեան տարեդարձս, բոլոր, բոլոր մեր ունկնդիրներին, նոյնիսկ ամէկը երեք անգամ, չորս անգամ մաղթեցին, շնորհաւորեցին, Սիլվաները, Սիլվա Կալիբեանը, Ծովիկ Սաֆայեանը, Դու արժանի ես, քոյրիկ ջան, արժանի ես։ Ազգանունները չեմ յիշում այդ պահին։ Այո։ Հա, բոլորը, բոլորը, մէկ առ մէկ շնորհակալութիւն եմ յայտնում բոլորից, քոյրիկ Քնարիկից, Հուրի Աճեմեանից, բոլոր, բոլորից։ Վստահ, որովհետեւ բոլորին, Անուշիկ, Ստեսի, եւ ուզում եմ ասել, եթէ իմ ձայնը ինչ որ հոգնեցնում է, կարող ենք ընդհատել, եթէ մեր ունկնդիրները ցանկութիւն չունեն լսելու, թող տեղեկացնեն մեզ։ Ես ասմունքում եմ բոլորի համար մեծ սիրով։ Կարող եմ մի հարց, ով ասում է, թէ բանաստեղծի Յասմիկ Գրիգորեանին ձայնը չենք ուզում լսել։ Ո՞վ ասում է այդ մէկը։ Ոչ մի անձ կարող է։ Իմանալ։ Ոչ մի անձ չի կարող ասել։ Երբ ասեն, արդեն ես անշուշտ անմիջապէս լռեցնեմ։ Մենք շատ կը վայելենք քո ստեղծագործութիւնները, Յասմիկ Գրիգորեան, որովհետեւ իւրաքանչիւր ոչ թէ միայն բառ, այլ տառ իմաստ ունի, այսինքն չեմ խօսիր բառի մասին, այլ տառի մասին։ Իւրաքանչիւր տառ իմաստ ունի, որով այդ տառերը շարադրելով, քով քովի բերելով, այսպէս գեղեցիկ տառեր կը շարադրէք եւ ահաւասիկ կ'ասմունքէք։ Ոչ մի անձ չի կարող ասել, թէ մենք Յասմիկ Գրիգորեանի ձայնէն կամ ասմունքէն ձանձրացել ենք։ Անկարելի է այդ մէկը։ Դու որոշում ես, թէ կ'ուզես դադրիլ, այդ մէկը կը յարգենք, բայց երբ դու ուզում ես շարունակել, ուրեմն այսպէս լայն բացած ձեռքերով ես ասում եմ՝ Բարի եկել ես Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն, քոյրիկ ջան։ Եթէ հաճելի է իմ ունկնդիրին, ես իրենց համար պատրաստ եմ։ Մեծ սիրով։ Եւ պիտի խնդրեմ բոլորին գրէք՝ հաճելի է կամ ոչ Յասմիկ Գրիգորեանի ձայնը, ասմունքը։ Ուրեմն հիմա բոլորը պիտի գրեն Յասմիկ Գրիգորեանի համար եւ ոչ ուրիշ բան։ Եթէ եղբայր Աւետիս Փափազեանը ունի ասելիք։ Տեսի ջան, շնորհակալութիւն երգի համար։ Անշուշտ։ Իմ սիրելի սիրուած երգն էր։ Ամենայն սիրով լսենք։ Ուրախ ժպիտը մեզ է միշտ փոխանցվում։ Շնորհակալութիւն, ձեր վարձքը կատար։ Շնորհակալ եմ ես։ Շնորհակալութիւն ռադիոյի անձնակազմից, Հրակ Թաշյանին, Նելի Աւետիքեանին, բոլորին սիրում եմ, հարգում եմ, բացիկներ բոլոր։ Մենք ալ նոյնպէս։ Լսենք արդեօք եղբայր Աւետիսը, եթէ մի ասելիք ունի կամ ոչ, Յասմիկ Գրիգորեանին։ Լսենք եղբայր Աւետիս, եթէ որեւէ մէկ աւելցնելիք ունիս, մեր շատ սիրելի։ Արդեօք Յասմիկը պէտք է շարունակէ՞։ Անեկդոտ պէտք է նուիրէ։ Պիտի նուիրէ, քիչ ետքը պիտի նուիրէ, բայց հարցնենք իր գաղափարը։ Յասմիկ Գրիգորեանը Հայ Աստղերը պէտք է շարունակէ կամ դադրի, եղբայր Աւետիս։ Ես կ'աղօթեմ, միշտ կ'աղօթեմ, որ միշտ շարունակէ մեր հետը, ռադիոստանցին։ Երբ որ ձայնը կը լսեմ, իմ այրունս կը շարժուի։ Օհո։ Աւելի կը հանգստանամ։ Ահա, Յասմիկ քոյրիկ, լսել ես մի կարծիք, ուրեմն բոլորն ալ նոյնն են։ Որ հաճելի է բոլորին։ Իսկապէս թէ հաճելի է։ Դարձեալ ես մաղթում եմ քեզ երջանիկ երկար առողջ տարիներ, քո ծննդեան տարեդարձը շնորհաւոր, միշտ լինես սիրուն, ինչպէս որ արդէն ես։ Հա, եթէ կարելի է, հաղորդման վերջում մի անգամ էլ ասմունքս բարձրաձայնեցէք։ Մեծ սիրով։ Ամենայն սիրով, ինչու չէ, դարձեալ եւս կը դիտենք եւ կը լսենք։ Ամենայն սիրով։ Շատ շնորհակալութիւն։ Խնդրեմ, բարի եկել ես եւ դարձեալ բարի տարեդարձ։ Առայժմ։ Առայժմ ցտեսութիւն։ Bye bye։ Ահաւասիկ լսեցինք բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանի սրտի խօսքը, մեր ալ սրտի խօսքը իմ եւ եղբայր Աւետիս Փափազեանին։ Մենք այսօր սկսելու համար նախքան ձեր զանգերը մէկ առ մէկ վերցնելը, մենք պէտք է սկսինք խանդավառ, ուրախանալով, խնդալով։ Նախ այս ինչ գեղեցիկ շոր հագուած ես, մեր յարգելի եղբայր Աւետիս Փափազեան։ Կը տեսնենք, հոս գրուած է Ռադիօ Սթարզ, եթէ սխալ չեմ։ Այո, Ռադիօ Սթարզ։ Ապա նկարներ են, այս ի՞նչ նկարներ են, որո՞ւ նկարներն են։ Եղբայր Փիերը եւ դուն, ես, դուն, այո, կը փայլենք կոր։ Ուրեմն երկու աջը եւ ձախը կը տեսնենք ես եւ Աւետիս Փափազեան, ապա վերի եւ վարի նկարը կը տեսնենք իմ եւ Փիերի նկարը, որ այսպէս անակնկալ մըն էր, երբ հաղորդաշարը դեռ սկսած չէր, ուրեմն պզտիկ փորձ մը ունէինք ես եւ Աւետիս Փափազեանը, յանկարծ այսպէս անակնկալի առջեւ գտնուեցայ, շատ շնորհակալ եմ այս անակնկալին համար, եւ գլխարկին վրայ գրուած է Ռադիօ Սթարզ նոյն ժամանակ կարմիր գեղեցիկ գլխարկով։ Շատ շնորհակալ եմ, եղբայր Աւետիս։ Խնդրեմ։ Սկսելու համար քանի՞ անեկդոտ լսենք նախքան զանգերը վերցնելը։ Հիմա մէկ հատ ունիմ գաղափարներ, պիտի տամ երկու գաղափար, անեկդոտէն առաջ։ Առաջինը, սանտուիչը ուրտեղէն եկած է, սանտուիչ։ Okay։ Սանտուիչ ինչ ըսել է, պատառ է, չէ՞։ Հացը, որ կը փաթթենք, մէջը պանիրը, մածունը, կամ ըսենք, ձիթապտուղը։ Աս սանտուիչը մարդի անուն է, մարդի անուն է սանտուիչ, որովհետեւ ինքը միշտ ղումար կը խաղայ տունը, ժամանակ չունի նստելու սեղան ճաշ ուտելու։ 10 վայրկեան դադար կ'առնէ ընկերներէն, կ'երթայ խոհանոցը, հացը կը բանայ, մէջը կտոր մը պանիր կը դնէ։ Կը նստի կ'ուտէ եւ կը խաղայ մէկ կողմէն։ Ամէն մէկ քառորդ ժամ կ'երթայ պատառ մը կ'ընէ հաց, մնաց անունը սանտուիչ։ Եւ այսպէսով։ Այո։ Իր ազգանունն, այսինքն իր անունն է կամ մականունն է։ Անունն է, անունը սանտուիչ է։ Սանտուիչ։ Այս լաւ տեղեկութիւն մըն էր, շնորհակալ եմ աս տեղեկութեան համար, որ ես բնաւ գաղափար չունէի, ճիշդ ասելու համար։ Իսկ երկրորդը ի՞նչ արդեօք։ Երկրորդը, երբ որ ջուր խմէք նէ, ջուր կամ օշարակ, կ'ըսէք կենասնութ, կամ կ'ըսէք cheers, cheers, չեն ըսեր, ջուրը խմելու ատեն, չես ըսեր կենասնութ, սահտէն, չեն ըսեր։ Բայց երբ որ խմիչք խմես, օղի ըլլայ, քոնիակ ըլլայ, wine ըլլայ, whisky ըլլայ, անպայման կ'ըսես cheers։ Այո։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ աչքդ կը տեսնայ կոր խմիչք է։ Այո։ Քիթդ հոտը կ'առնէ կոր։ Բերանդ համը կ'առնէ կոր։ Բայց անկաճդ հեչ լուր չունի։ Երբ որ cheers կ'ըսեն, ուրեմն անկաճը կը հանգստանայ, կ'ըսէ, հա, այսօր խմիչք կը խմեն կոր։ Լաւ տեղեկութիւն էր այս մէկը։ Ուրեմն, ջուրով ըսեմ, առողջութիւն եւ կենաց։ Եւ խմեցի այս ջուրը։ Ա, գաւաթ մը եւս, վայրկեան մը, պէտք է ակնոցս հագուիմ լաւ տեսնելու։ Այս ինչ գեղեցիկ գաւաթ է։ Ա, մեր նկարն է այս մէկը։ Իսկապէս գեղեցիկ է։ Այն ինչ որ շապիկի վրայ կը տեսնենք, իմ եւ Փիեռին նկարն է։ Այ, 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 այս ինչ գեղեցիկ անակնկալներ է, եղբայր Աւետիս։ Արժանի ես։ Շատ շնորհակալ եմ, իսկապէս շնորհակալ եմ։ Գեղեցիկ անակնկալ էր։ Այո, հագուելով եւ գլխարկը դնելով եւ գաւաթ ամբողջացաւ հիմա։ Նախքան մեր զանգերը, այո, շատ լաւ, գրգռողներ կան, կը կարդամ։ Նախքան բոլոր զանգերը մէկ առ մէկ վերցները, լսենք անեկդոտ մը եւ խնդանք միասին։ Այո։ Օր մը կին մը մէկ հատ տղայ ունի, շատ չար է։ Տունի մէջ գնդակ կը խաղայ, չարութիւն կ'ընէ։ Տիկինին, ամուսինին մաման ծեր կին է, կեսուրը, նստեր է, ձեռագործ կը հիւսէ կոր։ Մայրը տղային կ'ըսէ որ, տղաս, չարութիւն չընես, ես բաղնիք պիտի մտնամ լողանամ։ Աս կաթը վառարանին վրան պիտի դնեմ, ուշադիր եղիր, կաթը չթափի, գնդակ մի խաղար։ Այո, մամա, կ'ըսէ, գնա, լողացիր։ Մինչ 2-3 վայրկեան յետոյ տղան կը պոռպռայ, մամա հասցիր, մամա հասցիր, շուտ եկուր։ Մաման շուտ մը դուրս կ'ելլայ, ի՞նչ կայ, կ'ըսէ, մամա, ննէ մեռաւ, աչքդ քոռնայ, կ'ըսէ, ես ալ գիտցայ կաթը թափաւ։ Արի կը փնտռեմ։ Հոգը չէ, կեսուրը մահացաւ, հոգը Իր հոգը չէ, աներմօրը մահը, այլ կաթն էր։ Կաթին ուշադրութիւն ըրէք, սիրելիներ։ Կաթը չի թափի, բայց աներմայրը վնաս չունի է։ Վնաս չունի։ Այո։ Եւ պիտի վերցնենք առաջին գրողէն, ուրեմն առաջին գրողը Սիլվա Քիլաղպեանն է, ինչպէս միշտ, պիտի զանգեմ իրեն, ապա երկրորդ, երրորդ, չորրորդ, հինգերորդ եւ վեցերորդը կայ։ Բարի իրիկուն, Անուշիկ քոյրիկս։ Բարի իրիկուն, Անուշիկ քոյրիկս, Սթեյսի, լա՞ւ ես։ Ես միշտ լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ եմ, շատ լաւ եմ, շատ ուրախ եմ այսօր։ Ահա, ուրախութեան պատճառդ։ Ավետիս Փափազեան։ Օ, բարի եկար։ Բարի տեսանք, մեզի միշտ կ'ուրախացնէ։ Սիլվա քոյրիկս ես, քոյրիկս, այո։ Մերսի, մերսի, ողջ մնաք։ Գիտեմ թէ Սիլվան անեկդոտ պատմելու այդ վարպետութիւնը չունի, բայց որովհետեւ գրած էր ինծի թէ ես Ավետիս Փափազեանին շատ կը սիրեմ, կ'ուզեմ զանգել եւ ողջունել, այսինքն բարեւ մը տալու համար։ Այդքան լաւ մարդիկ կան այս հաղորդաշարէն ներս, թէ ինչպէս չի սիրենք, ինչպէս չի յարգենք։ Սիլվա, իսկական լաւ մարդ ես, ես շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ, թէ այո, բոլորս անեկդոտ պատմելու այդքան վարպետը չենք մեր եղբայր Ավետիսին պէս, բայց միշտ իրար նեցուկ կը կանգնենք, այդքան շնորհակալ եմ, թէ իրեն սիրելուն յօժարութեամբ գրեցիր եւ կ'ուզես մաս կազմել։ Անշուշտ, եւ ուրիշ ուրախութիւն մըն ալ կայ այսօր։ Լսենք։ Լսենք։ Մեր սիրելի Անուշիկ Յասմիկ Գրիգորեանին տարեդարձը կը շնորհաւորեմ։ Ահա, երկու ուրախութիւն է այսօր։ Այո։ Կը մաղթեմ իրեն առողջութիւն, իրեն զաւակներուն եւ թոռնիկներուն հետ։ Յուսամ գալ տարի Հայաստան իջնեմ նէ անպայման իրեն պիտի տեսնեմ։ Ես ալ գամ։ Այո, եկուր, անշուշտ, բոլորը, ինշալլա, բոլորս քով քովի ըլլանք։ Ես այդքան ցանկութիւնը ունիմ երկու քաղաքներ գոնէ այցելել, Վանաձոր եւ Գիւմրի։ Այո, Հայաստանը ընդհանուր առմամբ շատ կը սիրեմ, Երեւանը, մայրաքաղաքը անշուշտ, բայց Վանաձոր եւ Գիւմրի, այս երկու քաղաքներուն հանդէպ այսպէս տկարութիւն մը ունիմ, չեմ գիտեր ինչու, բայց շատ կը ցանկանամ գոնէ Գիւմրին եւ Վանաձորը տեսնել, Աստուծոյ հրամանով։ Ես, բայց դժբախտաբար այս տարի իջայ, բախտէս կարկուտ կ'իջնար որ։ Չեղաւ։ Ետ գլուխս առի քալեցի։ Օդը աննպաստ ըլլալու պատճառաւ ուրեմն չի կրցար մեր բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանի հետ ծանօթանալ։ Վնաս չունի, ուշ կը ծանօթանաս, բայց կ'ըսեն՝ ուշ լինի, անուշ լինի, հա՞։ Բայց արդէն շատ մօտիկ կը զգանք իրարու։ Այո, իսկապէս։ Բոլորս այդպէս ենք։ Եւ նորէն կը շնորհաւորենք մեր սիրելի Րաֆֆի Զաքարեանին տարեդարձը։ Ես արդէն շնորհաւորեցի։ Առողջութիւն եւ երջանկութիւն։ Ես արդէն շնորհաւորեցի եւ շնորհակալ եմ դարձեալ յիշելու համար անուշիկ քոյրիկս Սիլվա Քիլաղպեան։ Եւ մասնաւոր շնորհակալ եմ մէկու մը, ըսեմ ով։ Որեւէ մէկ բան կրնաս, ես բնաւ արգելք չեմ, բոլորը լաւ գիտեն, թէ որեւէ մէկ ժամանակ ես անունի արգելք չունիմ։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ քու թանկագին մօրդ։ Որ քեզի պէս գեղեցիկ, անուշիկ քոյրիկ մը բերեր է մեզի։ Մարիժանս, կը լսես, Մարիժանս, ինչ կ'ըսէ Սիլվան։ Շատ շնորհակալ եմ, Սիլվա, թէ արժանի տեսար այդ խօսքին, եւ շնորհակալ եմ, թէ մօրս ալ յիշեցիր։ Ես ալ հոս կը ողջունեմ իմ մօրս, իմ թագուհիս, իմ կեանքի ուրախութիւնս, իմ յոյսս, իմ ամէն բանս է։ Անուշիկ քոյրիկներ, Նելլին ալ կայ, չմոռնանք։ Վստահ, որ այդքան հոգ կը տանի, այդքան լաւ գործ կը կատարէ, հիւրերուն հետ կը դասաւորէ, շատ մեծ գործ է, որ կը տանի Նելլին, իրեն ալ վարձքը կատար իսկապէս։ Վարձքը կատար բոլորին, բոլորն ալ իրենց շախսիյէն ունին։ Շնորհակալութիւն քեզի, ինչպէս դուն, Սիլվա Քիլաղպեան, իմ անուշիկ քոյրիկս, մեծ շնորհակալութիւն իմ եւ եղբայր Աւետիսին կողմէն եւ միշտ բարի եկած ես։ Բարի եկած։ Անեկդոտ մը չի՞ կայ, ամմօ Աւետիս։ Այո։ Լսենք։ Անհամբեր կը սպասեմ։ Այո, պատմեմ մէկ հատ քեզի։ Շատ երկար խօսեցայ այսօր։ Եւ բոլորն ալ լսեն, բոլորին ալ։ Այո, կին մը երեք հատ աղջիկ ունի, աս երեք աղջիկն ալ թ-ով կը խօսին, լեզունին։ Տղայ մը մայրին լուր կու տայ, որ երթանք, ասինչ տունը երեք հատ աղջիկ կայ, գոնէ մէկուն ուզենք։ Բայց չեն գիտեր, որ լեզունին ասանկ աղուոր չեն խօսիր։ Աղջիկան մայրին լուր կու տան, պիտի գանք ձեր աղջիկներէն մի հատ ուզելու։ Մայրը կ'ապսպրէ աղջիկները, որ չըլլայ խօսիք, ես աչք մը ընեմ նորին, ատիկ ելլէ օշարակ կը բերէ։ Մի անգամ աչք ընեմ միւսին, գաւաթները կը հաւաքէ։ Երրորդին կ'ըսէ, աչք ընեմ, սուրճ կ'ընես, բայց չէք խօսիր։ Այո, մամա, մենք հեչ չենք խօսիր։ Կու գան տղան, մարդիկները, ընտանիքը, մօրքուրը, հօրքուրը, կը դիմաւորեն, կը նստին, աղջկան մայրը աչք կ'ընէ, մեծ աղջիկը կ'երթայ օշարակ կը բերէ, չի խօսիր, կը հրամցնէ միայն, կ'երթայ կը նստի։ Միջ ատեն ասոնց տունը մուկ կայ եղեր է, մուկ։ Մուկը մէմն ալ աթոռին տակէն կ'ելլայ, կ'ըսէ, «Մամա, մամա, մուկը տակէն ելայ, տակէն ելայ»։ Մուկը տակէն ելայ։ Աս տղային մաման կը նայի տղային, աչք կ'ընէ, որ ասի չէ, լեզուն թ-ով է։ Լաւ, քիչ յետոյ միւս աղջիկը կու գայ գաւաթները կը հաւաքէ կոր, կը տանի, մուկը ետ կը դառնայ կոր, միւս աղջիկը կ'ըսէ, «Մամա, մուկը թա, թա, թա»։ Եւ մուկը դարձաւ ետ։ Աման, տղայի մաման կ'ըսէ, «Ասա թ-ով է», կ'ըսէ, «չըլլար մեզի»։ Միւսը սուրճ կը բերէ, սուրճը կը հրամցնէ, կը նստի, կ'ըսէ, «Մամա, մամա, ես հեչ չխօսեցայ, չխօսեցայ»։ Հեչ չխօսեցայ։ Երա յայտնի եղաւ, երեք հատն ալ լաւ չէ։ Երանի չի խօսէր, աւելի լաւ էր, յայտնի չէր ըլլար։ կ'առնեն իրեն։ Այդպէս դրացիներ ունի՞ս, Սիլվա, չի խօսող եւ խօսող։ Այո, այո։ Խօսող եւ բամբասող, հա՞։ Այո, անի միշտ կայ։ Սիլվա Քիլաղպեան, անուշիկ քոյրիկս, շնորհակալ եմ մասնակցութեանդ համար եւ քեզի միշտ լաւագոյնը կը մաղթեմ։ Մերսի, նմանապէս։ Շնորհակալութիւն։ Անուշիկ քոյրիկս եւ Աւետիս Փափազեան, շատ շատ մերսի։ Խնդրեմ, խնդրեմ, բարի եկար։ Եղաւ, bye bye։ Բարի տեսանք, bye bye։ Bye bye, bye bye։ Յաջորդը անակնկալ ձգեմ, պիտի չի տամ անունը, որպէսզի եղբայր Աւետիսին անակնկալ է, նայինք ով է արդեօք, որ կ'ուզէ իր մասնակցութիւնը բերել եւ բարի եկար։ Բարեւ, բարեւ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ էք, Աւետիս Փափազեան, the king, the king, թագաւոր։ Մերսի, եղբայր Գոգո, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, ես քեզի գիտես որ շատ կը սիրեմ։ Նոյնպէս։ Լա՞ւ ես։ Լաւ եմ, փառք Աստուծոյ։ Փառք Տէրը, լաւ ըլլաս։ Բարեւ, Ստեսի, ինչպէ՞ս ես։ Լա՞ւ ես։ Լաւ ես, դուն ինչպէ՞ս ես, Գոգո։ Լաւ ենք, լաւ ենք, լաւ ենք։ Եղբայր Աւետիսին ո՞վ չի սիրեր, ո՞վ չի սիրեր։ Բարի մարդ է, իսկապէս կը սիրեմ ես, իրականութիւն է։ Դուն ալ նոյնպէս, Գոգո, նոյն բարեսիրտ անձն ես, մենք ալ քեզի կը յարգենք եւ կը սիրենք եւ շնորհակալ եմ, թէ կը քաջալերես եւ այսօր փափաքեցար զանգել։ Արդեօք անեկդոտ մը կա՞յ քու մօտդ կամ լսենք, Աւետիս։ Մէկ հատ մը ունիմ, մէկ հատ մը ունիմ, անշուշտ, բայց անեկդոտ, անեկդոտ չըսած եմ, մէկ հատ պիտի happy birthday ըսեմ Յասմիկ Գրիգորեանին, իրեն երկար տարիներ առողջութիւն կը մաղթեմ։ Հասաւ, մեծ եւ ընտանիքով, ընտանիքէն շուքէն պակաս չընէ իրեն։ Ամէն։ Իսկ անեկդոտը ի՞նչ է արդեօք։ Ինքը աղուոր է, գէշ չէ, բայց խնդալիք է, բայց։ Այսինքն, ներողութիւն, գէշ չէ ըսելով ի՞նչ ըսել ուզեցիր։ Խնդալիք է, խնդալիք է։ Հիմա պիտի ըսեմ, բայց ես իրականութիւն միշտ կ'ըսեմ, ըսած եմ, մի քանի անգամ ըսած եմ, բայց իրականը պիտի ըսեմ։ Լսենք։ Յա։ Ուրեմն, երկու ընկերուհի կայ, ասոնց երկիրէն կը ճամբորդեն կ'երթան։ Իրենց երկիրէն կը ճամբորդեն։ 40, 45 տարի է բացակայ են։ Ուրեմն, տարիներ վերջը դէմ դիմաց կու գան։ Կ'ըսէ, «Օ, ինչպէ՞ս ես, լա՞ւ ես», կը փաթթուին եւ այլն, ուրախ։ Կ'ըսէ, որ «Քանի՞ հատ զաւակ ունեցար, քանի՞ հատ զաւակ ունիս»։ Կ'ըսէ, որ «Չորս հատ զաւակ ունիմ»։ Ուրեմն կ'ըսէ, մէկ հատը պարոն է, մէկ հատը ինժեներ է, մէկ հատն ալ դեղագիր է, չորրորդն ալ կ'ըսէ, գող ելաւ, գող։ Այո։ Ընկերուհին կ'ըսէ, որ ինչո՞ւ համար չորրորդը գող ելաւ։ Որովհետեւ կ'ըսէ, մեզի բոլորս ինքը կ'ապրեցնէ։ Ուրեմն գողը բոլորը ինքը կ'ապրեցնէ։ Իրենց էսպէսի, էսպէսի։ Գոգոն, Գոգոն քիչ կը պատմէ, բայց լաւը կը պատմէ։ Ստեսի, այո։ Ստեսի։ Բրավո։ Աս joke-ը ես միշտ կ'ըսեմ, այո։ Կ'ըսեմ, բայց մէկ հատը պակաս կ'ըսէի, չորրորդը պակաս կ'ըսէի, պակաս բան մը կայ։ Ապրեցնելը։ Աս է խնդալը, աս է խնդալը։ Այո։ Մէկ պատմեց, բայց լաւը պատմեց։ Ճիշդ, ատի պակաս կ'ըսէի։ Գողը կ'ապրեցնէ, բոլորին։ Անեկդոտի պատասխանը լսենք եղբայր Աւետիսէն, նայենք ինչ ունի։ Եղաւ, եղաւ, եղաւ։ Ուրեմն, եղբայր Աւետիս, մարդ մը կայ, շատ կծծի է, մազերը երկնցեր է, կ'ուզէ սափրիչի երթալ, ինչ ընէ, ինչ ընէ, փողոցը մի հատ պզտիկ տղայ մը կը տեսնայ, կ'ըսէ, «Եկուր տղաս հետս»։ Երեխայ է, կ'երթայ սափրիչին քովը կը մտնայ, սափրիչին կ'ըսէ, «Առջեւ կամ իմ գլուխս մազերը սափրէ, յետոյ պզտիկ տղայիս»։ Երեխան կը նստի, Մարդը կը նստի, կը սափրէ գլուխը, կը վերջանայ, պզտիկ տղային կը դնէ տեղը, կը նստի, սափրիչին կ'ըսէ՝ երթամ սիկարեթ առնեմ եկամ, մինչեւ վերջանաս։ Կ'երթայ, տա չի դառնար, ա սափրիչը պզտիկ տղային ալ կը սափրէ, կ'ըսէ՝ ո՞ւր է պապադ։ Կ'ըսէ՝ իմ պապաս չէ։ Հապա ո՞վ է։ Կ'ըսէ՝ ինծի փողոցէն բռնեց ձեռքէս բերաւ։ Ես պապաս չունիմ, կ'ըսէ, եանի ինքը պարապ տեղ սափրեց երկուքին ալ բերեց։ Աւելի սլաց։ Մեզի միշտ խնդացնելիք անեկդոտներ ունի։ Ա, որ է, ա, որ է։ Գոգո, չփորձես սափրիչի չերթաս սխալմամբ սափրուելու։ Ես ասեմ սափրիչի չեմ երթար։ Սափրիչը տունս կու գայ։ Իսկապէս թէ հաճելի է ձեր երկուքին անեկդոտները։ Միայն ստեսի։ Այո։ Այո, միայն թէ պիտի շնորհաւորեմ Ռաֆիկ Զաքարեանին տարեդարձը, իրեն երկար կեանք եւ առողջութիւն կը մաղթեմ եւ ընտանիքը շուտով բաղկացնեմ։ Եւ յաջողութիւն կը մաղթեմ Ռաֆիկ Զաքարեանին։ Նոյնպէս մենք ալ անշուշտ, Գոգո, ես արդէն շնորհաւորեցի յայտագրի սկիզբը։ Այո, բոլորից, այո։ Շատ շնորհակալ եմ զանգելու համար, աւելի շիտակը փափաքելու համար, որպէսզի մասնակցիս, Գոգո, մեր եղբայրն է, մեր մեծ եղբայրն է, ես իրեն շատ կը սիրեմ, կ'հարգեմ։ Վստահ։ Եւ մասնայատուկ բարեւներ մեր անուշիկ Շողիին։ Խնդրեմ, խնդրեմ։ Եւ մեր ընկերոջը Փիեռ Արաբեանի բարեւները։ Անպայման չմոռնանք, հա, կարեւոր է։ Ամա, չըլլայ, չմոռնամ, հա, պիտի մոռնայի։ Ուրեմն նորէն կը զանգեմ, նորէն կը զանգեմ, Գոգո, ըսելիք ունէի, այո, Փիեռին բարեւեմ։ Ամա, չմոռնաք։ Ա, շատ լաւ է։ Այո, իսկապէս։ Այո, միշտ այդպէս է, ուրախ ըլլանք, խնդանք, ուրախանանք միասնաբար։ Անշուշտ, անշուշտ, անշուշտ։ Վազգէնին կատար երկուքն ալ, յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Շնորհակալութիւն, Գոգո, եղաւ։ Bye bye։ Յաջողութիւն։ Bye bye, bye։ Bye bye։ Ունինք յաջորդը, Ավո Ավեսեանը գրած է, բայց ինչու ես չեմ կարող իրեն զանգել։ Ավո, եթէ կը լսես, հաւանաբար փորձէ զանգել, ես շատ կը փորձեմ, բայց չեմ կրնար Ավոյին զանգել, պիտի խնդրեմ։ Կարաւան չեն ունենար։ Ինք գրեց թէ կ'ուզէ մասնակցիլ, բայց ես չեմ կրնար իրեն զանգել, չեմ գիտեր ինչու, ուրեմն, եթէ կարող ես, վայրկեան մը փորձեմ, եթէ պիտի կարողանամ, հիմա եղաւ, այո։ Ուրեմն պիտի լսենք, Ավո, հաճիս հեռաձայնէն եւ ոչ Facebook-էն։ Պէտք է կեցնեմ լապտոպը, որ Facebook-էն պիտի չի լսենք, այլ պիտի լսենք հեռախօսէն, հաճիս։ Մոբայլէն։ Եղաւ։ Այո, ես պատրաստ եմ։ Ինչպե՞ս էք։ Ես, Օնլայն եմ։ Այո, այո, կը լսեմ բոլորը։ Երկու Ավոները հիմա հանդիպեցան։ Ավետիսները, մեծ եղբայրս Ավետիս Թոփազեան։ Եթէ եղբայր Ավետիս չըլլար, ես այսօր ոտքի չէի, ինձ յոյս տուաւ, որ եթէ ուրախ ապրի մէկը, ուրախ բան։ Ինչ ըսեմ, բոլորիդ պաչիկներս, բարեկամներս, բարեկամուհիներս, եղբայրներս, քոյրերս, որ մէկը ճանչնամ։ Այս ինչ գեղեցիկ խօսք մը ըսիր, Ավո, ըսիր թէ եթէ եղբայր Ավետիսը չըլլար, եւ այսօր ուրախ չէիր ըլլար եւ կեանքը չէիր շարունակեր։ Ինչո՞ւ այդպէս ըսիր, Ավո, եթէ կ'ուզես կը պատասխանես։ Ժամանակ մը ասանք ես ինձմէ, եանի, պարագաներու անցայ, ոմանք գիտեն ինձ ինչերէ անցայ։ Այո։ Եւ այսօր positive energy եկած է վրաս, չեմ գիտեր, կարծես անցեալը իրեն գոցով գիրքը, նոր գիրք բացաւ։ Որովհետեւ Ավետիս Փափազեանը կայ։ Ճիշդ, եւ դուք կաք, արդէն screen-ը զարդարած էք, կարմիր, կապոյտ, նարնջագոյն։ Stacy, ինչ ըսեմ, Barbie, Barbie, գեղեցկացուցած էք screen-ը, խօսելիք բառ մը չի մնաց։ Այնքան շնորհակալ եմ, Ավո, այդ սրտագին խօսքերուդ համար։ Ես քեզի միշտ ամենալաւը կը ցանկանամ, միշտ լաւ ըլլաս, ուրախ ըլլաս։ Եւ իսկապէս մենք հայերս պէտք է այսպէս միշտ իրար բռնելով, իրար նեցուկ կանգնելով, պէտք է իրար ուրախացնենք, ինչպէս մեր եղբայր Ավետիս Փափազեանը, ոչ թէ միայն իր անեկդոտներով, իր անուշ լեզուով, իր անուշ բնաւորութեամբ է, որ բոլորը իրեն կը սիրեն։ Արդեօք, եղբայր Ավետիս, ըսելիք մը ունի՞ս մեր յարգելի Ավո Ավեսեանին։ Ես շատ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, որ աս նկարները ինքը կը պատրաստէ որ մեզի համար։ Օ, գաղտնիքը հիմա Այրուձը, մայրուձը, դոլֆինը, Ինքը, ինչ աս, բոլոր ինքը կ'ընէ կոր։ Օ, նորութիւն էր այս մէկը, ուրեմն։ What a behind the scene. Ավոյին գործն է ուրեմն, Ավո, գործդ է այս մէկը։ Yeah. Ավո Ավեսյանի։ Thank you. Ավետիսները բոլորն ալ ասանկ, ձեռքերնէն աղուոր գործեր կու գայ։ Տաղանդաւոր կ'ըլլան։ Ուրեմն հոս ես առիթը օգտագործեմ, ըսեմ, Լիբանան ապրող կամ Լիբանանէն դուրս ապրողներ, եթէ այդպիսի նկարներ կը սիրէք եւ կ'ուզէք գեղեցկացնել ձեր նկարները, դիմեցէք Ավո Ավեսյանին, եթէ իր հետ չի կարողանաք, կապուեցէք իմ հետս, ես անպայման ձեզի կը փոխանցեմ Ավոյին թիւը եւ վստահ եմ, թէ ձեր նկարները շատ աւելի պիտի գեղեցկացնէ։ Հիմա գաղտնիքը յայտնի եղաւ, թէ այդ նկարներուն ուր է արմատը։ Քանի՞ տարի է այս գործով կը զբաղիս, Ավո։ Ոչ թէ միայն կը գեղեցկացնեմ, հին պատռուած նկարներ կեանք կանէ, ապա նոյնիսկ կեանք կու տամ, կը նորոգեմ, կը գունաւորեմ եւ շատերուն տուներուն մէջ մտած եմ գործերս, եւ ինծի միշտ կ'աղօթեն եւ իրենց աղօթքով է, որ այսօր ես ոտքի կեցած եմ։ Այո։ Եւ ձեր հետ եմ կը մասնակցեմ, որ ձեր ձայնը կը լսեմ, որ ձեր գեղեցկութիւնը կը վայելեմ։ Շնորհակալ եմ։ Երկու բան, ըսիր Ավո, հետաքրքրութիւնս գրաւեց, հարցումի վերածեմ։ Առաջինը, որ ըսիր այս գործով կը զբաղիս, մանաւանդ հին նկարները աւելի գեղեցկացնես, ըսենք։ Արդեօք սորված ես, սորվելով է կամ աստուածատուր ձիրք մը ունիս եւ այդպէս է որ կ'աշխատիս։ Ես պապայէս առած եմ այս գործը, պապայիս կը պարտիմ, անուանի նկարիչ էր Պէյրութի մէջ, ֆոտո արտօ, Պուրճհամուտ։ Օ, վստահ։ Մենք առաջին մինի լաբը դրած ենք, այո, Պուրճհամուտ։ Այո։ Իսկ երկրորդը, որ ըսիր, աղօթքով է, որ ես կարողացայ ետ շարունակել։ Այսօր շատ պարզ է, Ավո, թէ երբ այսպէս նեղութեան կը մատնուինք, մենք մարդ ենք վերջո վերջո, չէ՞։ Երբ նեղութեան կը մատնուինք, այսպէս ձեւով մը աղօթքէն, հաւատքէն, Աստուծմէ կը հեռանանք։ Այդպէս բան մը պատահեցա՞ւ քու կեանքիդ մէջ արդեօք, երբ նեղութեան մատնուեցաք։ Բնաւ չի հեռացայ, բնաւ չի հեռացայ Աստուծմէ։ Եղբայր Ավետիսը եւ եղբայր Օնիկը Տրիպոլիէն եկած էին, տունս ինծի այցելեցին։ Առաջին անգամ կարծեմ միասին տեսնուան տունիս մէջ, ինծի համար շատ ուրախութիւն էր։ Եւ ինծի յոյսերնին կտրած էին, որ քալեմ աթոռի վրայ, աթոռով պէտք է քալէի։ Եւ նոյնիսկ աթոռ չի կար, որ քննենք։ Այդ միջոցին, որ կորոնա եւ ատներն էր անցած էր։ So, ես օնլայն եւ որ նկարներ կը ղրկէի, իմ քոյրերուս եւ եղբայրներուս աղօթքով որ ոտքի եկայ, ֆիզիոթերապևտ կու գար, կ'ընէր ինծի ֆիզիո, եւ ես քալելու սկսայ, եւ իմ ջանքովս եւ կամքովս ոտքի եկայ, եւ սկսայ ալ ետ գործի իջնել աշխատել, եւ իմ ձեռքովս իմ ծախսս եւ այլն անել։ Շատ լաւ։ Եւ ան որ հետս կեցաւ, իրենց մէկ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ։ Վստահ, երկու լաւ մարդոց մասին խօսեցար, Ավետիս Փափազեան եւ Օնիկ Թագւորեան, երկուքն ալ շատ լաւ հասկացող անձնաւորութիւններ են։ Իսկ ֆիզիոթերապիի մասին որ ըսիր, Ավո, այո, ֆիզիոթերապին այսօր շատ կարեւոր է, մէկ թերապիա կեանքի մէջ այսօր կարեւոր է, բայց Աստուծոյ ձեռքն է, Աստուծոյ ուժն է, իր կամքով ամէն բան լաւ կ'ըլլայ միշտ կեանքի մէջ։ Իսկ ի՞նչ ունիս։ Պրոբլեմը դիսկի պրոբլեմ էր, դիսկ մոտորէն եղած է, քշուածքէն, Լիբանանի փոսերէն։ Դիսկ ունեցայ եւ ատի բան եղար ըրած էր ինձ, ոտքերս ադամալոյծ ըրած էր, սկսաւ ցաւ գալ եւ սկսաւ չի գալու։ Աշխատեցանք, եղաւ։ Եւ գործողութիւն ալ ըրի նոր վերջերս, փառք Տիրոջ։ Անցած ըլլայ եւ բարի ապաքինում, միշտ լաւ ըլլաս եւ վազելով Ռադիո Սթարզ հասնիս, ոչ թէ միայն քալելով։ Thank you։ Մեր սիրտերու մէջն եք։ Շնորհակալութիւն, եղբայր Ավետիս, Ավոյին եթէ կ'ուզենք խնդացնել, ի՞նչ անեկդոտ մը ունիս այսպէս, լսենք եւ խնդանք երեքս եւ բոլորս միասին։ Անեկդոտներ ունիմ։ Նախ, Օ, Ավոն ալ ունի։ Կ'ուզեմ happy birthday, happy birthday ըսել մեծ բանաստեղծի։ Հասմիկ Գրիգորեան, բանաստեղծուհի Հասմիկ Գրիգորեանին, այո։ Ետքը Գոգո Սարգսյանը բարեւներ, ատու բարեւներ իմ այրեն, երբ որ Լիբանան եկաւ, ինչ աղուոր օրեր անցուցինք, կախարդութիւններ ըրի, ես կախարդութեան ձիրք ալ ունեմ։ Օ, ձիրքերը շատ են Ավոյին։ Ինչու՞ չէ, անհամբեր կը սպասեմ այդ մէկը, բարի եկած ես, Ավո, ես բոլորը կը քաջալերեմ։ Կ'ընեմ։ Իբր գործ կամ իբր այսպէս զբաղում է կախարդութիւնը։ Շատ աղուոր, ցիրկ է, այո։ Ցիրկ է միայն, եւ ոչ գործ։ Առաջ կը վախնային, բայց հիմա ամէն ինչ կը տեսնեն, որ սուտ բան, այսինքն, սուտ բան է, որ կը կարծեն, որ գէշ հոգիներով եւ այն, բնաւ ճերմակ ցիրկներ են, որ արագութիւններ է ձեռքով կ'ընես, դիմացինին կ'ուրախացնեն։ Իսկապէս, այս երեւակայական, կ'ըսենք, գործեր են, վնաս չունի, որ այդ մէկով ալ զբաղինք, քիչ մըն ալ ուրախանանք։ Բայց Աւօ Աւեսեան, արդեօք անեկդոտներ պատմելու ցիրկը ունի՞ս։ Անշուշտ, ամէն ինչի ցիրկը կայ։ Լսենք ուրեմն, Աւոն ինչ պիտի պատմէ, որպէսզի եղբայր Աւետիսն ալ պատասխանէ։ Քիչ առաջ, երբ որ, այո։ Լսենք, կրնա՞մ սկսիլ։ Անշուշտ, հրամմէ։ Սկսիմ։ Okay, քիչ առաջ Գոգո Սարգսեան երբ ելաւ, ջոք մը յիշեց, պատմած է։ Ուրեմն, աղջիկ մը ընկերին կ'ըսէ, որ ինչ կ'ուզես քեզի Վալանտայնին բերեմ, կ'ըսէ, գիտես, Վալանտայնին քիչ մը ասանկ սեքսի բաներ, բոքսեր եւ այլն, սթրինգ։ Կ'ըսէ, որ ինձ բոքսեր բեր, կ'ելլէ բոքսեր Գոգո Գրիգոր Սարգսեանին կը տանի, կ'երթայ կը ծեծէ տղային։ Անունը ատոր ըլլայ բոքսեր Գոգո մնայ։ Օ, այդպէս։ Բոքսեր Գոգո կ'ըսեն, ինքը ուրիշ պատմութիւն է, բայց օր մը թող պատմէ Գոգոն ձեզի։ Կը լսենք անպայման Գոգո Սարգսեանէն։ Բոքսեր Գոգո կ'ըսեն, է։ Եղբայր Աւետիս։ Քաջագործութիւններ ըրած է։ Ի՞նչ պատասխան ունիս տալիք Աւոյին։ Օր մը ծեր կին մը դուրս կ'ելլայ փողոցը, թեքսի կը կեցնէ, կը նստի թեքսին, շոֆերը կ'ըսէ. «Հա, մայրիկ, ո՞ւր կ'երթաս»։ Կ'ըսէ. «Ես տղայիս չըսի ուր կ'երթամ, քեզի պիտի ըսեմ»։ Վալա, պէտք չունի քերես։ Պիտի խնդրեմ եղբայր Աւետիսէն վերջինին պատմէ, հետը բան մը պատահած է, ինքը պզտիկ եղած ատեն շատ խնդալիք բան մը պատահած է, ինքը գիտէ։ Պզտիկ եղած ատեն դիմացի դրացի ինչարութիւններ ըրած է հեռաձայնով։ Ատի պատմեն է, շատ հաճելի է, եթէ մտիկ ընէք։ Ուրեմն քիչ ետքը կը խնդրեմ ես, Կ'ուզէք ուրիշ անեկդոտներ պատմեմ արագ մը։ Առիթը տանք, Աւօ, եթէ կ'ուզես ուրիշին, որովհետեւ դեռ գրողներ ունինք, դեռ եղբայր Աւետիսի Okay, ժամանակ չէ, որով բաւական ուրիշին կարգ կ'առի։ Եթէ կ'ուզէք խօսիմ, թէ ոչ, վերջաւորութեան։ Նայինք այլեւս ինչպէս կը յարմարի, եթէ ոչ անպայման, ինչպէս որ կ'ուզէք։ Բաժնով, ինչու չէ, մեծ սիրով բարի եկած ես դարձեալ։ Ուրիշին տեղ առի, արդէն բաւական խօսեցայ։ Խնդրեմ, խնդրեմ, Աւօ, բարի եկար եւ քեզ առողջութիւն։ Ուրիշին մտածենք։ Խնդրեմ ձեզի, շատ ուրախ եմ շատ, որ առիթը տուի այսօր։ Անշուշտ, եղաւ։ Bye bye։ Thank you, bye bye, bye bye։ Ուրեմն լսեցինք, Աւոն ալ անեկդոտ մը պատմեց, բաւական խնդացուց մեզի։ Իսկ արդեօք անեկդոտ մը ունի՞ս, նախքան երգ մը լսենք եղբայր Աւետիս եւ դադար մը առնենք։ Անեկդոտ մը, օր մը մարդ մը կինին կ'ըսէ որ կերակուրը աւելցաւ, պամիա եփած էր, կ'ըսէ դուռը աղքատ մը կայ, տուր թող մեղք է, գոնէ ուտէ։ Կինն ալ պնակով կը հանէ ատ փիլաւը ու պամիան, աղքատին կը հրամցնէ, աղքատը կ'առնէ, կ'ուտէ։ Երկրորդ օրը աղքատը գիրք մը կը բերէ, Ինչպէս պամիան կ'եփես։ Կինիկին կու տայ, դուռը կը զարնէ, կու տայ, կինը սիրտը կը նեղուի կոր։ Մարդը կ'ըսէ՝ ի՞նչ ունիս, կ'ըսէ՝ ատ աղքատը ինծի գիրք բերաւ, որ սորվիր ինչպէս պամիան կ'եփեն։ Ուրեմն աղուոր չէ եփած, չի գիտեր կոր։ Մենք կը սորվեցնենք։ Այո, սորվեցրի որ գիրք բերէ։ Դուն աղքատ ես, կեր գնա։ Աւոն յիշեցուց, որ ունիք դուք պատմութիւն մը, բայց քիչ ետքը պիտի լսենք, թէ ատ դրացիին հեռաձայնային հարցը ինչ է, բայց լսենք երգ մը, դադար մը կ'առնենք, ապա կը շարունակենք։ Գուրգէն Տապաղեան, Եար ջան։ Սիրելիներ, կը նուիրեմ ձեր բոլորին։ Բարի եկած էք, եթէ կ'ուզէք զանգել, գրեցէք, եթէ ոչ, մենք կը շարունակենք։ Աշխարհում ամենաքաղցր սերը ինձ հասաւ, ամենասիրուն աղջիկը կեանքը իմ դարձաւ։ Ամեն անգամ նայելիս հալ, հալ, հալվում եմ, քո աչքերի լույսից նորից այրվում եմ։ Ամեն անգամ ժպտում ես, սիրահարվում եմ, ու օրեցօր ավելի քեզնով տարվում եմ։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգար մեսի։ Համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Անի Ադիլան, քիչ ետ կը զանգեմ, այո։ Աշխարհի չափ երջանիկ եմ, որ իմ սէրն ես դու։ Չի կարողանայ հոգիս ապրել քեզնից հեռու։ Չեն մոռանար շուրթերս համ, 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 քոյրդ, ախ, երանի չմարի մեր սիրո հուրը։ Սրտիս միջին առնես, մար, մար, մար անես, ինչքան ուժ ունի հոգիս, այնքան սիրում է քեզ։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, համով ու հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Անուշ եղբայր Աւետիս։ Օպա։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, համով ու հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Այս ինչ գեղեցիկ ձայն։ Եար ջան, Գուրգէն Տապաղեան։ Եթէ Գուրգէն Տապաղեանի հարցազրոյցը կ'ուզէք դիտել, այցելեցէք Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանի YouTube ալիքը եւ դիտեցէք այդ հրաշալի հարցազրոյցը։ Այնքան լաւ տպաւորեց։ Այս երգէն անմիջապէս ետք ունինք երկու զանգեր։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, համով ու հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, համով հոտով իմ եար ջան, կեանքի կտոր իմ եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Եար ջան, ջան ու ջիգարն ես իմ։ Փոքրիկ իշխան Գուրգէն Տապաղեան, Եար ջան երգը լսեցինք, որ բոլորս խանդավառուեցանք միասին։ Այժմ ունինք զանգ մը, նայինք ով է, ինչ անակնկալ է մեր եղբայր Աւետիս Փափազեանին։ Գիտեմ ուշ է իրենց մօտ ժամը, բայց լսենք ով է արդեօք։ Մէկ, երկու, երեք, բարի երեկո։ Բարի երեկո։ Եղբայր Աւետիս, ո՞վ է արդեօք։ Ուրեմն համայն աշխարհին, բարի լոյս, բարի կէսօր, բարի երեկո։ Ուշ վրայ, եղբայր Աբիկ Պասմաճեան։ Ապրես։ Ապրես, ախպեր, ապրես։ Ո՞վ կը մոռնայ։ Շնորհակալ եմ, թէ ուշ ըլլալով հանդերձ փափաքեցաք եւ մաս կը կազմէք յայտագրին մեր շատ յարգելի ընկեր Աբիկ Պասմաճեանը, որ այդքան գեղեցիկ հարցազրոյց ունեցանք, արձագանգը մինչեւ այսօր շատ լաւ է եւ կը խնդրեն, թէ երբ Աբիկ Պասմաճեանը պիտի ըլլայ հաղորդաշարի հիւրը երկրորդ անգամ ըլլալով։ Իրենց կ'ըսենք մօտ օրէն։ Մեծապէս շնորհակալ ենք եւ կ'ընդառաջենք ձեր փափաքին, մեր ընկերուհի Սթեյսի։ Բայց նախքան այսօրուայ յառաջաբանը, սրտագին, ուրեմն, մեր բարեմաղթութիւնները մեր յարգելի եւ սիրելի Յասմիկ Գրիգորեանին, իրեն յարատեւ առողջութիւն եւ երջանկութիւն, եւ ամենալաւն ու բարին կը մաղթենք եւ իրեն փափաքներու իրականացում։ Ամէն։ Երկրորդը, ուրեմն, մեր սիրելի Ռատիօ Սթարզի անձնակազմին, ըլլայ Նելլին, Հրակին եւ մեր սիրելի անշուշտ Արաբեան ամոլին եւ մանաւանդ Սթեյսիին, յարգելի մեր ընկեր Փիերին ալ մեր ողջոյնները, բարեւները բոլորին։ Եւ անշուշտ այսօրուայ մեկնաբան մեր եղբայր Աւետիս Փափազեան։ Վարձքդ կատար, շատ ուրախ ենք։ Ալօ, կը կտրուի ձայնը։ Կը լսենք շատ յստակ, մեր մօտ լաւ է ձայնը։ Այո, կը լսենք։ Շատ շնորհակալ ենք, եղբայր Աւետիս, որ դուք միշտ կ'ուրախացնէք ձեր անեկդոտներով եւ կը զուարճացնէք բոլորը։ Աստուած ձեր ալ սրտի փափաքը տայ յաւերժ։ Ամէն։ Սրտագին գեղեցիկ խօսքեր են, եղբայր Աւետիս, որ ընկեր Աբիկը արտայայտուեցաւ։ Արդեօք ի՞նչ ունիք ըսելիք իրեն։ Գիտեմ թէ լաւ բարեկամութիւն մը ունիք միասին, այդ կապը պահած էք։ Արդեօք իր սրտագին խօսքերուն ի՞նչ պատասխան ունիք ըսելիք, նախքան շատ աւելի ուշ ըլլալը իրենց մօտ ժամը։ Չէ, մեզի համար ուշ չէ, ընկերուհի, որովհետեւ ձեր արդէն աստղը որոշ մեզի լուսաւորում մը տուած է։ Այդքան, ա՞։ Անշուշտ։ Ես ալ ըսի այս մէկը Թագուշին լոյսն է։ Վստահ, ինքը արդէն մօտս է, կողքիս է։ Աստուած միշտ ձեզի անբաժան ընէ եւ ուրախութեամբ շարունակէք ձեր կեանքը։ Աստուած թող պարգեւէ։ Շնորհակալութիւն, շնորհակալութիւն ձեզմէ։ Իսկապէս։ Խնդրեմ։ Ուրեմն, եղբայր Աւետիսին ալ ձայնը լսենք։ Այո։ Հրամէ, եղբայր Աւետիս։ Օր մը տղայ մը դպրոցէն կը դառնայ, մամային կ'ըսէ. «Մամա, ես 10 առի»։ «Օ, տղաս», կ'ըսէ, «պրաւօ, պրաւօ»։ Կ'անցնի, երկրորդ օրը կ'ըլլայ, դպրոցէն կը դառնայ նորէն, մամա, կ'ըսէ, ես 10 առի։ «Պրաւօ, տղաս», կ'ըսէ, «պրաւօ»։ Կ'անցնի քանի օր մը, տուն կու գայ, կ'ըսէ. «Մամա, հինգ առի»։ «Տղաս, ինչո՞ւ հինգ առիր»։ Կ'ըսէ. «Մամա, պայուսակդ փնտռեցի, չգտայ տասը, հինգ առի միայն»։ Ինչա՞ւ։ Այդ պայուսակը ո՞ւր է արդեօք, եղբայր Աւետիս, վրան Ռատիօ Սթարզ գրուած է։ Այդ պայուսակը կու տանք, 10-ին տեղ 20, ինչո՞ւ չէ։ Շնորհակալութիւն, եղբայր Աւետիս, ինչպէս նաեւ ընկեր Աբիկ Պասմաճեան, շատ շնորհակալ ենք։ Մենք ալ շնորհակալ ենք ձեզմէ, հպարտ ենք ձեզմով, բոլորով, ունկնդիրներով, բոլորիդ ալ վարձքը կատար, բոլորին ալ լեզուն դալար, բոլորին ալ գրիչին թանաքը անսպառ ըլլայ։ Իսկապէս։ Մենք շուտով կը հանդիպինք, տօնական օրերէն ետքը մենք արդէն դարձեալ պիտի միանանք, ինչու չէ, ընկեր Աբիկ Պասմաճեանը ունի շատ գեղեցիկ պատրաստած յայտագիր, ինչպէս նաեւ ես միասնաբար պիտի ներկայացնենք եւ վստահ եմ, թէ բոլորդ գոհ պիտի մնաք, որովհետեւ շատ հարուստ տեղեկութիւններով պիտի ըլլայ։ Այդպէս է։ Արժանի էք, արժանի էք բոլորդ, շատ շնորհակալ ենք ձեզմէ։ Յաջողութիւն։ Նմանապէս ձեզի ալ։ Բարի գիշեր։ Եղաւ, բարի գիշեր բոլորիդ։ Ուրեմն ունինք զանգ մը եւս, այս անգամ պիտի հեռանանք շատ հեռու եւ պիտի երթանք դէպի Աւստրալիա, պիտի երթանք Անի Ադիլեան, որ ինք գրած է, թէ կ'ուզէ մասնակցիլ։ Շնորհակալ եմ Նելլի Աւետիքեանին, թէ օգնեց ինծի, գրութիւնը ես տեսած չէի, այլ Նելլին ըսաւ, Անի Ադիլեանը կ'ուզէ միանալ եւ մասնակցիլ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Անի։ Բարի լոյս, ջանիկս։ Կը լսե՞ս յստակ ձայնս։ Այո, կը լսեմ։ Մի քիչ ուշացումով, բայց վնաս չունի։ Նելլիին շնորհակալութիւն կը յայտնէի, թէ ինք ուշադրութիւնս գրաւեց, թէ գրած ես Facebook-ի վրայ, թէ կ'ուզես մասնակցիլ։ Բարի եկած ես միշտ։ Անի, Facebook-էն պիտի չի լսենք, դիմատետրէն պիտի չի լսենք, այլ հեռախօսէն։ Հայ ջանիկս, ինչպէս ես, կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել աս առիթին։ Ըստ երեւոյթին Facebook-էն կը լսէ, պէտք է միայն հեռախօսէն լսէ Անին, որպէսզի այդ ուշացումը չունենանք։ Կ'ուզեմ խորին շնորհակալութիւն յայտնել աս առիթը որ կու տաք կոր եւ եղբայր Աւետիսին, մեզի միշտ կը ուրախացնէ աս առիթով եւ օրերնիս կը փոխէ։ Աս առիթով նաեւ կ'ուզեմ շնորհաւորել ընկերուհի Յասմիկին տարեդարձը։ Անի, մեզի հեռախօսէն կը լսես։ Այո, հեռախօսէն կը լսեմ ձեզի։ Որովհետեւ կը լսեմ Facebook-էն ձայնը, այսպէս մի քիչ արձագանք կու տայ։ Եթէ լման անջատենք ձայնը Facebook-ի եւ միայն հեռախօսէն, որպէսզի ուշացումը չունենանք իրար հասկնալու։ Let's turn off the volume of Facebook. Okay, I have. I'm talking to you now from the phone. Շատ լաւ։ Հիմա այսպէս շատ արագ իրար կը հասկնանք եւ կը խօսինք։ Կ'ըսէիր, շնորհակալութիւն կը յայտնես, ինչպէս նաեւ բանաստեղծի Յասմիկ Գրիգորեանին ծննդեան տարեդարձը կը շնորհաւորես։ Իսկ մեր այսօրուայ լաւագոյն անեկդոտ պատմողին, Աւետիս Փափազեանին ի՞նչ ունիս ըսելիք։ Օ, եղբայր Աւետիսին շատ, շատ շնորհակալ եմ, որ մեզի միշտ կ'ուրախացնէ, ուրախ օրեր կ'անցնենք աս ժամերուն, գոնէ ամէն ինչ կը մոռնանք եւ միշտ ժպիտով ենք եւ իրեն քաջալերանքը Ռատիօ Սթարզին անմոռանալի է։ Միշտ հպարտութեամբ կը տեսնանք։ Շնորհակալ ենք շատ շատ։ Ձեր մօտ ժամը քանի՞ է, Անի։ Հիմա հոս երեքշաբթի առտուայ 9։ Երեքշաբթի առաւօտեան ժամը 9-ն է Աւստրալիա, Աւստրալիայէն կը խօսի Անին։ Արդեօք Այո, Աւստրալիա, Մելբուրն։ Ունի՞ս անեկդոտ մը պատմելիք կամ լսենք մեր եղբօր Աւետիսին։ Չէ, ունիմ մէկ հատ, չեմ գիտեր եթէ եղբայր Աւետիսինն է կամ իմ գիտցածս է։ Լսենք, վնաս չունի, կը լսենք։ Լսենք։ Ինքը կը պատմէ ուրիշ։ Okay։ Ճաշարան, դպրոցի մէջ ճաշի ժամանակ աշակերտներուն կ'ըսուի, որ աղօթեն։ Վարդանիկը կ'աղօթէ, բայց վերջէն կ'ըսէ. «Ես տունը պէտք չունիմ աղօթել, օրիորդ», կ'ըսէ, «որովհետեւ մամաս ճաշ եփել շատ լաւ գիտէ։ Հոս ուրեմն աղօթեմ, որով չեմ գիտեր ով եփեր է»։ Աղօթէ մամային համար։ Վարդանիկին պատմութիւնները միշտ երկար եւ շատ են։ Անցնինք մեր եղբայր Աւետիսին անեկդոտին։ Այո։ Օր մը ծեր մարդ մը երեք հատ թռչուն ունի, վանդակի մէջն են։ Այս ծեր մարդը չի կրնար ոտքի կայնիր, մահճակալի մէջը պառկեր է, թռչուններն ալ քովն են։ Անտեղէն կատուն կու գայ, մէկ թռչունին կը բռնէ, կ'ուտէ։ Մարդը կը կանչէ կոր. «Գառնիկ, եկուր»։ Թռչունը կերաւ կատուն, հասցիր։ Ատ գառնիկը չի լսեր կոր։ Երկրորդ անգամ կու գայ կատուն, երկրորդը կ'ուտէ կոր։ «Գառնիկ, հասցիր, մէկ թռչուն մնաց»։ Նորէն չի գայ գառնիկը։ Երրորդ թռչունը կատուն կ'ուտէ կոր։ Գառնիկը կու գայ, կ'ըսէ. «Հա, ի՞նչ կայ»։ Կ'ըսէ. «Գնա մի հատ Seven Up բեր, աս կատուին տուր»։ Հոգը առնելու, մարսելու մտածած է։ Ուրիշ մը եւս լսենք, եղբայր Աւետիս։ Շատ շատ շնորհակալ ենք, եղբայր Աւետիս, օրերնիս ուրախ սկսաւ։ Ահա, լսենք երկրորդը։ 17 տարեկան էի, Թուրքիա գացի, մեծինները բոլորը հոն են։ Հօրքուրս, հօրեղբայրս, ամէնը հոն են, Պոլիս կ'ապրին։ Մինչ ատեն տղաներուն հետ ես կ'երթայի գործի, կ'իջնայի, կը տեսնայի, օր մըն ըսի որ ես չեմ գար, գացէք դուք առտու կանուխ, ինչու պիտի գամ, հետո թաքսի կ'առնեմ կու գամ։ Լաւ ըսին, ելայ, ժամը 10 էր, պողոտային ծայրը կեցայ, թաքսի եկաւ, կեցուցի, մինչեւ ան ատեն ես թուրքերէն աղուոր կը խօսէի։ Դուռը բացի, ըսի՝ «Սելամ ալեյքում»։ Թուրքերն ալ կ'ըսեն «Սելամ ալեյքում», եանի արաբերէնի պէս։ وعليكم السلام. Դուռը գոցեցի, շոֆերը ինծի ըսաւ. «Müslümsün», եանի տաճիկ, մուսլում ես։ Ըսի. «Այո, մուսլում եմ ես»։ Ըսաւ. ձեռքովը, դուն իրաքցի ես, այո, ըսի, ձեռքովը, ըսաւ, ասանկ մարդիկներ կան, խաչ կ'ընէ կոր։ Օ, ըսի, մեր քովը շատ կայ ատոնցմէ, ըսաւ, օր պիտի գայ ատոնց ալ մորթենք հոս, Պոլիս։ Լաւ։ Ես ըսի որ չէ, հոն, ըսի, Իրաք, ասոնք լաւ մարդ են, ասանկ ընողները շատ լաւ բարի մարդ են, գող չեն, պանքի տնօրէնները իրենք են, ուր հաշիւի խնդիր կայ դրամի, ատոնք են, բայց գողերը մուսլումաններն ենք, ես ու դուն ենք։ Չէ, ըսեր է մուսլում եմ, ըսի, ես ու դուն գող ենք, անոնք գող չեն։ Ըսաւ, ի՞նչ խօսիս կոր, ելլա իջիր, ինծի իջեցուց, արդէն կէս ճամբայ հասեր էի ես, քալելով շարունակեցի։ Անի Ատիլեան, ընդհատուեցաւ մեր խօսակցութիւնը, չեմ գիտեր, հաւանաբար ուշադրութիւն չըրաւ, բայց շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Անի Ատիլեանին, թէ փափաքեցաւ մասնակցիլ։ Գրողներ կան, որ Facebook-ի վրայ կը գրէք, սիրելիներ, գիտեմ թէ պէտք է թիւը տեսնէք, որպէսզի գիտնաք որ մէկ թիւին գրէք։ Սխալը իմս է, ես հաւանաբար WhatsApp-ի թիւը յիշած չեմ, ահաւասիկ հոս հիմա կը տեսնէք WhatsApp-ի թիւը, WhatsApp-ի համարը։ Այս թիւին կրնաք գրել, որ կ'ուզէք մասնակցիլ, մեծ սիրով, ինչու չէ, ձեր մասնակցութիւնը կրնաք բերել։ Ուրեմն Հրաչ Քէյոն գրած է, թէ կ'ուզէ մասնակցիլ, իր մասնակցութիւնը բերել եւ անեկդոտներ ունի։ Գիտենք թէ Հրաչ Քէյոն ալ միշտ ունի այսպէս զուարճացնելիք, խնդալիք իր անեկդոտները։ Բարեւ, Հրաչ։ Բարեւ, Ստեսի, ինչպէ՞ս եք։ Ես միշտ լաւ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Ես ալ քո նման եմ, նոյն դասարանն ենք, ես ալ միշտ լաւ։ Միշտ։ Մենք այդ դասարանն ենք, որ միշտ դէպի դրական կողմով կը նայինք ամէն բան, այսինքն in a positive way։ Այո, այո, վարձքդ կատար, բարի եկեր ես, եղբայր Ավետիս։ Բարի տեսանք, բարի տեսանք, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, լաւ, ես նոր միացայ։ So, այո։ Ըսի, ոնց կարամ չմասնակցիմ Ավետիսին, Ստեսիին յայտագրին։ Ահա, անկարելի է, հա։ Ահա։ Արդեօք, այո, տունն ես կամ գործի ես, Հրաչ։ Չէ, Ուաշինկթոն եմ, երեկ ձիւներու մէջ մնացի, քիչ մը կ'երեւի հիմա կեցած եմ, որ Ուաշինկթոն եմ, Ստեսի ջան։ Okay, վնաս չունի, Ուաշինկթոն կամ որեւէ մէկ տարբեր տեղ, կարեւորը մասնակցութիւնդ կը բերես։ Ստեսի, ես սավահ եմ, ես տունը ըլլամ ժամանակ չեմ ունենար, դուրս ըլլամ գործի ժամանակ աւելի շատ ժամանակ կ'ունենամ։ Կը խլենք այդ վայրկեանը, որպէսզի խօսինք։ Շնորհակալ եմ, թէ Հրաչ գրեցիր, կ'ուզես թէ զանգեմ, որպէսզի մասնակցութիւնդ բերես։ Մենք, այո, մենք ինչ ընենք, մենք քիչ է, Ստեսի, քու վարձքդ կատար։ Շնորհակալ եմ։ Շատ շնորհակալ եմ, Հրաչ։ Ինչպէս նաեւ քու ալ վարձքդ կատար, միշտ կը հեռաձայնես, կը մասնակցիս, կը քաջալերես։ Այո, չմոռցած, Ստեսի ջան, Յասմիկին ծնունդը շնորհաւոր ըլլայ։ Մնայ միշտ առողջ եւ շրջապատուած ըլլայ միշտ իրեն սիրելիներով, մանաւանդ անդ համով թոռնիկը, որ կը տեսնենք, որ աշխարհ չկայ։ Եւ չմոռնանք, հոս միշտ պիտի յիշեմ, Հրաչ Քէյօ անձամբ պատճառ դարձաւ ծանօթացնելու ինծի Յասմիկ Գրիգորեանին։ Ես բնաւ գաղափար չունէի Յասմիկ Գրիգորեանի ստեղծագործութիւններու մասին, եւ այդքան լաւ մարդ է Հրաչը, թէ ինք ծանօթացուց ինծի Յասմիկ Գրիգորեանին, եւ այդ օրուընէ որ ծանօթացուց, ահաւասիկ այսօր մենք կը շարունակենք մօտաւորապէս 2 տարի է։ Ինքն ալ, ես Ռադիօ Աւոլի ճամբով ծանօթացեր եմ հետը, եւ միշտ կապ ունինք իրար հետ, ամենալաւ մաղթանքներս իրեն, Ստեսի, այո, իրեն օրն է այսօր։ Այո։ Ուրեմն գանք անեկդոտով, չմոռցած անեկդոտս մոռցայ, աղջիկ ջան։ Եթէ մոռցար, կը լսենք եղբայր Աւետիսին, ետքը կը յիշես։ Չէ, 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 յիշեցի, յիշեցի։ Ուրեմն Ապարանցին Վայրկեան մը, ներողութիւն, Հրաչ, ես գիտեմ դուն մի քիչ չարուկ ես, բարի անեկդոտ է։ Չէ, չէ, հա, հա, մէջքին քով, չէ, չէ, մէջքին քով կան է, գօտին կը քաշեմ անով է։ Չարուկ Հրաչն է, գիտեմ ես։ Չէ, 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 պզտիկ էի, չար էի, հիմա խելօք եմ։ Այո, լսենք։ Ուրեմն Ապարանցին թատրոն կ'երթայ, 100 դոլար կը գտնէ գետնէն։ Ահա։ Կ'ելլէ բեմը, կ'ըսէ, որ աս 100 դոլարը ումն է։ Ամէնն ալ կ'ըսեն՝ իմս է, իմս է, իմս է, կ'ըսեն։ Կ'ըսէ, Խի կայնած էք, ելէք, ելէք փնտռեցէք, ինչու, որու կը սպասէք, որ կ'ըսեմ։ Ո՞ւմ է կը սպասում, աղբեր ջան։ Հայ դոլարը գրպանը կը դնէ, կ'ըսէ, ելէք փնտռեցէք, ինչու կը սպասէք։ Ո՞ւմ է կը սպասում, աղբեր ջան, դու ի՞նչ ես փնտռում։ Ես Ավետիսը շատ Հայաստանի լեզուն շատ չի հասկնար, ատոր համար փոխեմ նոր, էլի։ Վնաս չունի, վնաս չունի, աղբեր, Հրաչ ջան։ Պատահում է։ Ավետիս, ի՞նչ պիտի պատմես մեզի։ Ցաւդ տանիմ, կ'ըսէ։ Ցաւ չունեմ, ցաւ չունեմ ես։ Եղբայր Ավետիս կը սպասէ արդեօք Հրաչի, ի՞նչ պատմելիք ունիս։ Օր մը մարդ մը կ'երթայ բժիշկին, կ'ըսէ, ես տիկնոջս հետ հանգիստ չեմ, միշտ ըսի, ըսաւ, ըսի, ըսաւ կը խօսինք։ Բժիշկը ըսաւ, որ նայիր, տիկինդ ինչ եփէ նէ կերակուր, դուն ըսէ համով է։ Շատ համով ճաշ կու տայ։ Ամէն ինչ հանգիստ կ'ըլլայ։ Okay, կ'ըսէ, մարդը տուն կ'երթայ, երկրորդը կինը ճաշ կ'եփէ, դիմացը կը դնէ կոր, մարդը կ'ելլայ կ'ուտէ, կ'ըսէ, ա, կեանքիս մէջը ասանկ տոլմա չեմ կերած։ Կ'ըսէ, կախնապուտ ուտես, ինքը դրացին կինիկը բերաւ, ատոր համար կ'ըսես։ Եղբայր Ավետիսին անեկդոտները միշտ անպայման պիտի խնդացնէ մեզի։ Օ, յա։ Ստեսի, միտքս մէկ հատ դեռ եկաւ։ Բարի անեկդոտներն է դարձեալ։ Հա, հա, բարի է, բարի է։ Ինչպէս ըսի, չարուկ Հրաչն է, գիտեմ ես։ Չէ, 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 չար չկայ։ Մէջքին քով կու գայ, գօտին կը քաշեմ ես։ Շնորհակալ եմ, հրամէ եղբայր։ Ուրեմն Վարդանիկ կ'ըսէ, որ Վարդանիկին օրիորդը կը հարցնէ, որ հինգ անգամ հինգ առաւել հինգ քանի կ'ընէ։ Կ'ըսէ 11։ Է, կ'ըսէ Վարդանիկ, ձեռքդ գրպանէդ հանէ։ Ըսինք բարի անեկդոտ պիտի լսենք, չարուկ չի կայ, խնդաք չի կայ։ Բան մը չըսաւ, ինքը բարի է։ Բարի յայտագիր, կը խօսինք, չի կար, bye bye։ Եղաւ, Հրաչին արդէն զանգող կայ։ Հրաչը միշտ բարի, այո, միշտ լաւ անձ է, կը քաջալերէ, այո, հիմա որ գործի վրայ է եւ տունէն դուրս է, ինք ուզեց զանգել, Հրաչ, գիտեմ թէ զանգեցին քեզի, անմիջապէս կը լսէի հեռախօսը, շնորհակալ եմ մասնակցելու համար եւ շնորհակալ եմ 5-ին, 10-ին, 11-ին, 20-ին, որեւէ մէկ անեկդոտ որ կը պատմես, մեր չարուկ, որ դարձած է բարի Հրաչը։ Ի՞նչ լսենք, ուրիշ մը եւս, եղբայր։ Ուրիշ մը եւս, միտքիս եկաւ։ Հա, օր մը, մարդ մը, տիկինը կը մահանայ, հեռու տուներէն բոլորին։ Տիկինը կը մահանայ, թաքախտի մէջ կը դնեն, կը տանին կոր։ Գիւղացի են, գիւղացի մարդիկներն ալ լալով, լալով կ'երթան կոր։ Աս մարդը կը խնդայ, կը խնդայ, կը խնդայ, կը խնդայ, կը հարցնեն, ամօթ է, ինչո՞ւ կը խնդաս կոր։ Տիկինդ մահացեր է, մեղք չէ՞։ Կ'ըսէ, այսօր գիտցայ որ ուր կ'երթայ կոր։ Այսինչ բարի մարդ է, որ բնաւ գիտցած չէ եւ հարցուցած չէ ուր կ'երթայ տիկինը։ Այո։ Լաւ, մէկ հատ եւս պիտի փորձենք Փիեռին հետ կապուիլ, չեմ գիտեր, այո, եթէ Փիեռը պիտի կարողանայ իր մասնակցութիւնը բերել, որովհետեւ արդէն գործի վրայ է, զբաղ վիճակ է, բայց նայինք, եթէ ինք պատասխանէ, անպայման Փիեռն ալ իր մասնակցութիւնը պիտի բերէ։ Ի միջի այլոց, սիրելիներ, եկէք մենք լսենք գեղեցիկ երգ մը, Ժոզեֆ Գրիգորեանի մեկնաբանութեամբ «Տէ ասա», ապա կը շարունակենք այն ինչ որ մնացած է մեր յայտագրէն։ Սէր էր քո մէջ փնտռածս, բայց քո մէջ սէր չկար։ Սէր էր քեզնից խնդրածս, բայց մօտս դու չեկար։ Հոգիս, Անուշ տեսքիդ քո ոնց դիմանամ, համբոյրներովդ ինձ այրեցիր, ջանս, դու ինձ խենթ դարձուցիր։ Սէր էր քո մէջ փնտռածս, բայց ինձ կարօտ տուիր։ Ինձ մի տանջիր, անուշ եար, արի դէ յայտնուիր։ Հոգիս կարօտել եմ քեզ ու քո տաք շուրթերին։ Ախ, ինչու ես քեզ հանդիպեցի, ախ, ինչու դարձայ ես քո գերին։ Անի Ադիլեանը գրած է, թէ եղբայր Աւետիս, այն ինչ որ հագուած է, շատ, շատ գեղեցիկ է եւ վարձքդ կատար։ Ապա Հերմինէ Շալեանը այդքան ուրախ է, այդքան գոհ է պատմած անեկդոտներովդ, եղբայր Աւետիս, կը խնդայ անդադար։ Ապա շնորհակալական խօսքեր կան եղբայր Աւետիս Փափազեանին։ Այսպէս բոլոր այս մատիկով շնորհակալութիւն կը յայտնեն, կ'ըսեն շատ գեղեցիկ է։ Մեր յարգելի աստղագուշակ Սոնա Մինասեանը ներկայ է, կը բարեւէ բոլորին, ինչպէս նաեւ Յասմիկ Գրիգորեանին ծննդեան տարեդարձը կը շնորհաւորէ։ Սոնա Մինասեան, մօտօրէն, չեմ ըսեր թուականը, սպասեցէք։ Չորեքշաբթի ծանուցումը կը տեսնէք եւ կը դիտէք ով է արդեօք յառաջիկայ երկուշաբթի օրուայ հիւրը։ Արդէն մինչեւ յունուար կէս, այո, մինչեւ յունուար ամսուայ կէսը բոլոր հիւրերը որոշուած են։ Եւ յայտնի է, թէ ով են։ Նելլի վերջին մէկ շաբաթը հիւր դեռ որոշուած չէ։ Նայինք ինչ կը գրէ Նելլին։ Քեզ հանդիպեցի, ախ, ինչու դարձայ ես քո գերին։ Օ, այդ մէկն ա որոշած է։ Ուրեմն մինչեւ յունուար ամսուայ վերջաւորութեան Նելլին գրած է, թէ բոլոր հիւրերը որոշուած են։ Ուրախութեամբ ձեզի պիտի տեղեկացնեմ, թէ դեկտեմբեր ամիսը, գիտէք, տօնական գեղեցիկ ամիս մըն է։ Տօնական օրերու, ուրախութեան, իրար յիշելու, խնդացնելու, ուրախացնելու ամիս է։ Եղբայր Աւետիսը ունէր գաղափար մը, ըսաւ. «Այս տարի կ'ուզեմ Ռատիօ Սթարզին Կաղանդ պապուկը ըլլալ»։ Գաղափարը հաւնեցայ եւ ըսի. «Ինչո՞ւ չէ, եղբայր Աւետիս, կրնաս ըլլալ Ռատիօ Սթարզին Կաղանդ պապուկը»։ Եւ ուրեմն որոշեցինք, թէ Նոր տարիէն մի քանի օր առաջ, այսինքն ամսուայ աւարտին, ինք հագուի Կաղանդ պապուկի զգեստը, ինչպէս նաեւ ես, եւ միասին ներկայացնենք յայտագիր, թուականը դեռ պիտի չըսեմ հիմա, սպասեցէք ծանուցումին, որպէսզի գիտնաք։ Այս տարի Ռատիօ Սթարզը ունի Կաղանդ պապուկ, անունը Աւետիս Փափազեան է։ Ոչ թէ միայն անեկդոտներու լաւագոյն կատարողն է, այլ Ռատիօ Սթարզի Կաղանդ պապուկը դարձաւ։ Ուրեմն պէտք է սպասէք բոլոր ծանուցումներուն, որպէսզի թուականներով գիտնաք ով է ամէն երկուշաբթի օրուայ հիւրը։ Վարձքդ կատար, Նելլի Աւետիքեան, շնորհակալ եմ, թէ գրեցիր, մինչեւ յունուար ամսուայ վերջաւորութեան արդէն հիւրերը որոշուած են։ Մենք պիտի ունենանք Նոր տարուայ դադար, գիտէք, ամէն տարի Նոր տարին ես դադար մը կ'ունենամ, արձակուրդ մը կ'ունենամ, որպէսզի վերադառնամ դարձեալ միշտ, դարձեալ, երբ կը վերադառնամ, վերամուտը կ'ըլլայ միշտ հոգեւոր անձնաւորութեան հետ, որպէսզի հաղորդաշարը օրհնուած ըլլայ, աղօթքով միշտ սկսինք, երբ վերադառնանք։ Ուրեմն ասկէ ետք պիտի ըսենք Կաղանդ պապուկ Աւետիս Փափազեան։ Վայրկեան մը, ուրեմն ձայնը ես անջատած էի, կը ներես, եղբայր Աւետիս։ Ռատիօ Սթարզի Կաղանդ պապուկն ես։ Այո։ Այս տարի այդպէս փափաքեցար, ցանկացար, ես անկարելի է թէ ոչ ըսեմ, երբ կը ցանկանաք, որեւէ մէկ բան երբ փափաքիք, ես ոչ չեմ ըսեր։ Մենք պիտի հագուինք Կաղանդ պապուկի զգեստը, գլխարկով, պիտի ուրախացնենք ձեզի եւ 2025-ին ցտեսութիւն պիտի ըսենք ժպտալով, խնդալով, ուրախանալով, անեկդոտներով եւ գեղեցիկ երգերով, պարելով միասին։ Այո։ Մեծ սիրով։ Ուրեմն, ահաւասիկ պատասխանած է Փիեռ Արապեանը, կարող չէ զանգել, որովհետեւ արդէն զբաղած է, ունի իր գործը, իր յաճախորդները։ Նամակներ կարդամ, երկու հատ նամակներ եւս կայ։ Ապա պիտի լսենք, քոյրիկ Սթեյսի, ինչպէս միշտ, հոյակապ, հաճելի յայտագիր է, վարձքերնիդ կատար Ռադիո Սթարզի բոլոր անձնակազմին, ես ձեր բոլորին շատ կը սիրեմ, ինչպէս նաեւ մեր եղբօր Աւետիս Փափազեանի։ Ապա, ուրեմն, շատ քաշողական է այսօր Աւետիս Փափազեանին տեսքը, կ'ըսէ Հրաչ Քէյոն, շատ գեղեցիկ երեւոյթ, այսինքն, որ հագած էք այս գեղեցիկը։ Կրնա՞նք տեսնել աւելի այսպէս Ռադիո Սթարզի գրութիւնը հոս որ, այո, Ռադիո Սթարզ, հարգելիներ, կը տեսնէք, ինչպէս նաեւ կայ նկարները իմ եւ Աւետիս Փափազեանին աջ եւ ձախ, ապա վեր եւ վար ես եւ Փիեռն ենք այս գեղեցիկ նկարներով մեզի, այո, շատ յստակ կը տեսնենք, անակնկալ մը կատարեց եղբայր Աւետիս Փափազեանը։ Յստակ է։ Լսենք մի քանի անեկդոտ եւս, ապա կը հասնենք մեր հաղորդաշարի աւարտին, որ արդէն մեր մօտ ժամը 2-ը 23 վայրկեաններ կ'անցնին եւ դեռ ունինք մենք 7 վայրկեան աւարտելու համար։ Ի՞նչ անեկդոտներ պիտի լսենք, եղբայր Աւետիս։ Օր մը աղջիկ մը պապային կ'ըսէ որ, «Պապա», կ'ըսէ, «ես երբ որ դպրոց կ'երթամ, դուրս կ'ելլամ տունէն, դղաները կեցեր են, ինծի կը պոռան քեքը, քեք, թարթ»։ Այո, կարկանդակ։ Թարթ կը պոռան։ Ուրիշ բան չեն ըսեր, «Նայեցէք ինչ քեք է», կ'ըսեն, աղջիկը սիրտը կը նեղուի, պապային կ'ըսէ, պապան կ'ըսէ, «Ես կը ցնեմ իրենց»։ Միւս օրը պապան հետ աղջիկին դուրս կ'ելլայ, կ'ըսէ, «Հոս նայեցէք, տղաներ, եթէ անգամն աղջիկիս քեք, քեք կանչէք կամ թարթ, կը սպաննեմ, ձեզի մէկ-մէկ կը սպաննեմ»։ Ամէնը կը լռեն, ձայն չեն հաներ։ Միւս օրը աղջիկը մինակը կ'ելլայ, անտեղը մէկ տղան կ'ըսէ, «Ալուր»։ Միւս ընկերը կ'ըսէ, «Շաքար»։ Միւսը կ'ըսէ, «Հաւկիթ»։ Միւսը կ'ըսէ, «Baking powder»։ Պապան դուրս կ'ելլայ, կ'ըսէ, «Կռնակը խառնեցէք նայիմ, որ սպաննեմ ձեզ»։ Եւ կը դառնայ cake, կարկանդակ։ Կը սպասէ որ խառնէ, մէկ կ'ելլայ cake, բանը չեն խառներ գոր։ Եւ շատ խելացի են։ Խելացի ձեւով վարուած են, որպէսզի չսպաննէ աղջկան հայրը։ Այո։ Ուրիշ եւս ունի՞նք, մէկ հատ եւս։ Մէկ հատ եւս։ Ահա, ասիկ պատրաստած է։ Պատրաստած է մեր եղբայր Աւետիսը, լսենք։ Չէ, մարդ մը կ'ըսէ կինին, կ'ըսէ, «Կինիկ», կ'ըսէ, «այսօր մեր 50 ամեակն է ամուսնութեան, ոչխար մը մորթենք»։ Կինը կ'ըսէ որ, «Ոչխարին մեղքը ի՞նչ է, բեր քոյրիկիդ մորթենք, որ ինծի ծանօթացուց քեզի»։ 50 տարի ետք գուշակած է, թէ պէտք է քրոջը մորթէ, որովհետեւ ծանօթացուց իրեն։ Ապա Ավեսեանը երբ մասնակցեցաւ, ըսաւ, պատմութիւն մը ունիք մեզի այսօր հաղորդելիք։ Այո։ Ի՞նչ է, լսենք։ Ես ողորմած հօրաքոյրիս տղային քով ոսկերիչ կ'աշխատէի, պզտիկ էի, 14-15 տարեկան էի։ Առաւօտները շուտ կ'երթայի, տղային վարպետը չէր եկած, մեր դիմացը խանութ մը կար, դերձակ էր։ Այո։ Բարեւ կու տամ մարդին, ինծի բարեւս չի դարձներ։ Ամէն ատեն կ'ըսեմ բարի լոյս, ինծի բարի լոյս չ'ըսեր, վրան ջղայնութիւնը եկաւ վրաս, օր մըն ալ վարպետս դուրս ելաւ խանութէն, թելեֆոնի թիւը վիթրինին վրան գրեր են խանութին։ Ահա։ Դերձակը բանուոր մը ունի, կաղ է, վերը կ'աշխատի, վարպետը չկայ, ինքը վերն է։ Ես կ'ելլամ, կը զանգեմ, թելեֆոն կ'ընեմ, ատի վերը տկր, տկր, տկր վար կ'իջնայ, ես թելեֆոնը կը գոցեմ։ Կը կենայ, կը կենայ, կը ջղայնանայ, ետ կ'ելլայ։ Ետ կ'ելլայ, ես նորէն կը զանգեմ, միջատէն ինքը նկատի առեր է, որ ես եմ ընողը։ Ահա։ Եկաւ, ըսաւ, «Դուն չես ամչնար, չես նայիր, որ ես ոտքս կաղ է, թելեֆոն կ'ընես, կը գոցես, վարպետիդ պիտի ըսեմ»։ Ես ալ վախցայ վարպետիս պիտի ըսէ, Ահա։ Ի՞նչ ընեմ, ի՞նչ ընեմ, Շուտ մը ընկերիս թելեֆոն ըրի։ Ըսի, ընկերս ջան, աս թիւը առ, ամէն մէկ 5 վայրկեան զանգէ։ Okay, ըսաւ։ Էլա ես դուրսը կեցայ, խանութին դուռը։ Թելեֆոն զարկուաւ հոն, ատի վար կ'իջնայ կոր, ինծի կը նայի կոր։ Ես դուրսը կեցեր եմ։ Ահա։ Ասի տեսաւ, զարմացաւ։ Եկաւ, տղաս, կը ներես, ես քու մէկ Քանի՞ տարեկան էիր, եղբայր Աւետիս։ 14, Արամ, 14։ Ուրեմն այդ տարիքներուն արդէն չարութիւնը սկսած էր եւ կը մտածէիք, թէ ինչպէս պիտի խնդաք կամ խնդացնէք կամ այսպէս դէպքեր պատահին։ Եւ ներողութիւն խնդրեց։ Այո, ըսաւ, կը ներես, ես գիտցայ դուն ես, քու մեղքը տարի։ Ներեցէք, եղբայր Աւետիս, դուք չէիք։ Օր մըն ալ կին մը կ'ըսէ Մարթին, ինծի չես գովեր կոր, ինծի գովէ։ Օ, կ'ըսէ, երանի քեզի պէս չորս հատ կինիկ ունենայի։ Կը գովէ կոր։ Շատ գոհ է, ուզեց չորս հատ ունենալ, ուրեմն գովազդանք։ Եղբայր Աւետիս, ինչպէս միշտ, կը ճոխացնես, կը խնդացնես, մեր տրամադրութիւնը կը փոխես։ Աստուած միշտ սիրտդ, Սիւզան քոյրիկին հետ ուրախ պահէ, ձեր տունը շէն մնայ, միշտ ուրախութեամբ լի ըլլայ։ Մենք դարձեալ պիտի հանդիպինք դեկտեմբեր ամիսը, որպէսզի Կաղանդ պապուկներ ըլլանք երկուքս եւ մեր 2025 տարին աւարտենք ուրախութեամբ, անեկդոտներով, պարելով եւ խնդալով։ Այնքան շնորհակալ եմ, թէ անգամ մը եւս ցանկացաք, որպէսզի կապուիք միասին եւ ըլլաք Հայ Աստղեր հաղորդաշարի լաւագոյն անեկդոտ պատմողը։ Մեծ շնորհակալութիւն, առողջութիւն ձեզի, ինչպէս նաեւ յաջողութիւն միշտ։ Արդեօք դուք ըսելիք մը ունի՞ք այսօրուայ զանգողներուն կամ գրողներուն, որ դեռ արդէն անդադար նամակներ կը գրեն։ Ես շատ շնորհակալ եմ բոլոր անոնք, որ զանգեցին, անոնք, որ չկրցան զանգել, անոնց բոլորին ալ կը մաղթեմ երջանիկ օրեր ունենան, միշտ խնդան, ուրախ, զուարթ, նեղութիւն չըլլայ, մատնիչ թող չըլլան մէկը մէկուն, իրար սիրենք, մենք հայ ենք, ուր որ ըլլանք, հայը հայ է։ Ինչ քաղաքի մէջ կ'ապրիս, բայց դուն հայ ես։ Հիմա ես այսօր գացի աս դրացիս տունը, թուրք են իրենք։ Թուրք են։ Ու ես հպարտ եմ, հայ եմ։ Ինձի կ'ըսեն, աս ինչ, կը տեսնան քո պրոգրամներդ, երկրորդ օրը կը ցցնեմ, որ աս ինչ է, կը խնդաք կոր, ժողովուրդը որ մէկը մէկուն կը սիրեք, սա մենք անանկ բաներ չունինք։ Ես ալ կ'ըսեմ, որ դուք նախանձութիւն ունիք, կ'ըսեմ իրենց, չեմ վախնար ես։ Այո։ Բայց իրենք կ'ըսեն, մենք հայերուն կը սիրենք, իրենք ալեւի են։ Որովհետեւ հայերը միշտ լաւ ազգ են, հայերը միշտ լաւութիւն կ'ընեն, բայց երբեմն դժբախտաբար որեւէ մէկ ազգի, որեւէ մէկ ցեղի մէջ կայ լաւն ու վատը, մենք պիտի փորձենք միշտ լաւ կողմը նայիլ, իրար լաւութիւն ցանկալով, իրար բարեխօսութիւններ կատարելով, իրար տրամադրութիւնը բարձր պիտի պահենք։ Եղբայր, մենք պէտք է թշնամիին յաղթենք։ Այո։ Իրար սիրենք, իրար սիրենք։ Այո։ Դուն, Անի, ես, Անի, մենք միասին պիտի ըլլանք, որ թշնամին չկրնայ մտնայ մէջերնիս։ Շատ գեղեցիկ խօսք է։ Երանի այս բոլոր խորհուրդները լաւ լսեն, անեկդոտներու լաւագոյն կատարող Աւետիս Փափազեան, այդքան գեղեցկացուցիր, եղբայր, այս այսօրուայ հաղորդաշարը, որ դարձեալ մենք պիտի գեղեցկացնենք եւ Աստուծոյ հրամանով միշտ պիտի շարունակենք միասին։ Այո։ Ուրեմն շնորհակալութիւն ձեզի եւ բարի գիշեր։ Բարի գիշեր, բարի գիշեր բոլորին։ Բարի առաւօտ, ցերեկ բոլորին։ Եղաւ։ Յաջողութիւն, bye bye։ Նմանապէս ձեզի ալ, bye bye։ Bye bye։ Սիրելի Ռատիօ Սթարզի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, մենք հասանք Հայ Աստղեր հաղորդաշարի աւարտին, այս յատուկ եւ ճոխ Հայ Աստղեր հաղորդաշարին։ Այսօր երկուշաբթի, նոյեմբեր 24, 2025, եւ ուրախութեամբ աւարտեցինք մեր հաղորդաշարը։ Դարձեալ բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեան, ծնունդդ շնորհաւոր։ Բոլոր զանգողներուն մեծ շնորհակալութիւն, հետեւողներուն շնորհակալութիւն, գրողներուն մեծ շնորհակալութիւն եւ յայտագիրը կիսուողներուն մեծ շնորհակալութիւն։ Բարի գիշեր, բարի օր, բարի ժամանց, կախում ունի որ մէկ երկրէն կը հետեւիք։ Յառաջիկայ երկուշաբթի եւս ունիմ շատ, շատ, շատ հետաքրքրական հաղորդաշարի հիւր մը։ Չորեքշաբթի կը տեղադրուի ծանուցումը եւ կը գիտնաք, թէ ով է արդեօք։ Շատ կը սիրէք այդ անձին եւ հետաքրքրուած, յափշտակուած մտիկ պիտի ընէք։ Ձեր հետ էր Սթէյսի Աւետիքեան Արապեանը, որ ամէն երկուշաբթի Լոս Անճելըսի ժամով կէսօրուայ 12:30-ին կը միանամ ձեզի ներկայացնելու համար «Հայ Աստղեր» հաղորդաշարը ուղիղ եթերով Radio Stars-էն եւ Radio Stars-ի դիմատետրէն։ Յուսամ սիրեցիք նոր ծանուցումը, յուսամ սիրեցիք, թէ ինչպէս սկսայ այսօր, այսպէս պզտիկ տարբեր ձայնագրութիւններով։ Եղէք միշտ լաւ, հանգիստ, ուրախ եւ սպասեցէք յառաջիկայ երկուշաբթի մեզի, ձեր բոլորին վարձքը կատար, ինչպէս նաեւ Նելլի Աւետիքեանին։ Ցտեսութիւն։